Merry Christmas. Ya sha anhte ma ni na concert kaw yu ai shaloi, n shaman da ai sha, tai lu ai hkrang ngai gaw sagu ni re. Raha tsang galaw ra. Christmas gaw sagu tai nna, Christmas ngut yang bai nan bai tai ai gaw n byin na gaw hkyang. Yeah. We would like to welcome you all to our Christmas, annual Christmas. Dai ni du sa ai hpung masha ni yawng hpe mung hkalum la ai, sa du shang lawm ai Hkristu a hpunau yawng hpe mung hkalum la ai, Karai Kasang a mungga hpe ngai garan na matu, manit 30 garan na matu ngai nang kaw sawn da hku re. Rai yang, anhte dai ni na mungkan hta byin taw nga ai gaw, anhte shani shana shiga kaw yu yu, gara kaw mi yu yu, dai ni na mungkan hta hkrit hpa hkrai hpring taw sai. Hkrit hpa hkrai hpring taw nga, machyi makaw ya byin taw nga, Omicron gaw ana, shara hkum tsun tsun ngai chye chyalu rai na re, kalang bai shadum ai ga gaw re i. Majan byin ai, jam jau ai, kraw si ai, hpang gara ai, anhte mungdan kaw sat nat hkat taw nga ai, shani shana machyi taw nga ai, ndai zawn re ni, gara kaw mi yu yu, mungkan ga gaw pyaw ngu n nga wa ai. Ngwipyaw na matu anhte UN kaw na mung solution, resolution ni grai shahkrat ai. ASEAN mungdan ni mung resolution shahkrat ai. UN ni mung shahkrat ai. NATO mungkan na hpung ni ladat amyu shaw na galaw ai. Rai timung, road map ngu ai, ngwipyaw simsa na road map ngu ai lam kaga n nga ai. Yesu Hkristu ngu ai ngwipyaw ai Madu, Prince of Peace ngu ai, Yesu Hkristu ngu ai ngwipyaw ai Madu a lam, dai road map hku na sha n hkawm dingsang, ngwipyaw lam, nang hta ngai hta dinghku hta n byin lu ai. Dai ni ya mungkan hta byin taw nga majan, moi, anhte 1940 jan gaw byin ai, nambat lahkawng majan na, majan kaba gaw Hitler ngu na anhte yawng na ga na re, German na Hitler ngu ni. Marai langai myit n sut, myit n hkru ai marang e, marai langai myit n dik ai marang e, myit n pyaw ai marang e, mungkan mungdan hta jam jau hkrum ai, si hkrum ai, jam jau hkrum ai, Ju ni wan kru hkrum na si hkrum ai, ni dai, marai langai a majaw. Marai langai myit n dik ai marang e, marai langai n ngwipyaw ai majaw, i, dai ni tinang a dinghku kaw, tinang a mare kaw, tinang a buga kaw, amyu kaw, mungkan hkru ai re. Nambat langai majan ai byin wa lam hpe yu ga, cause yu ga. Nambat lahkawng majan byin wa lam hpe yu ga. Dai ni dinghku n ngwi n pyaw ai, mungdan n ngwi n pyaw ai, mare n pyaw ai, dinghku n pyaw ai, madu jan madu wa ga li ga law n pyaw ai, langai hte langai dinghku n pyaw sai kaw na gaw, hka wa sai, bra wa sai, nawku hkum kaw hkra wa sai, mare kaw hkra sai, mare mungdan kaw hkra wa ai. Dai majaw dai ni mungga kaw yu ai shaloi, Karai Kasang ma ni na concert kaw, nativity kaw yu ai shaloi, ngai hku na Christmas hte seng na kalang bai, 2021 ni na Christmas a mungga hpe mali garan yu ai, mali hku na garan yu ai. Nambat langai gaw hpa da nga yang, Karai Kasang nan mungkan masha hte jinghku hku na matu, simsa ngwipyaw ai ga shaka hpe lajang ai re. The first topic, the first point that I want to share with you is that God has made peace through Jesus Christ. God has already signed peace deal in Jesus Christ. Dai ni shinggyim masha hte Karai Kasang gaw daw hka mat ai. Karai Kasang hte daw hka mat ai shani kaw na, nambat langai Adam gaw n tsun n ra ai. Karai Kasang n ra ai hpe, Karai Kasang a ga shaka, Karai Kasang a matsun, madin malai hpe shi tat lai kau ai hte rau, hpa byin a ta nga yang, Karai Kasang hte hka mat ai majaw, htaw jut shanawm de makoi ra ai. Hkrit kaya mat ai. Dai ni hkrit kaya ai, tsang ai, n pyaw n ngawn ai, mahkra gaw Karai Kasang hte hka ai majaw re. Karai Kasang a ga shaka hpe tawt lai kau ai majaw, Karai Kasang a ga hpe madat ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte hpyen tai ai re nga rawng ai. Dai ni mungkan mungdan ni langai hte langai majan byin wa yang, majan n byin na matu, grai shakut ai. UN kaw na grai shakut ai re. Majan majoi n mai wa ai. Dum na kun 1990 ning, 91 ning hta e, Iraq mungdan kaw na Saddam Hussein gaw Kuwait hpe sa madu dat ai. American ni hte Kuwait ni gaw, shanhte a sau hpe, shanhte a shapraw ai sau hpe, amyat hpe, amyat la na matu, manu mana, n tara hku galaw ai ngu hku sawn la ai Iraq gaw, Saddam Hussein gaw myit n pyaw ai. Dai majaw shi myit n dik ai, myit n pyaw, n ngwi n pyaw ai majaw hpa galaw kau dat ai. Kuwait hpe sa zing kau dat ai. Re ai. Kuwait sa zing kau dat yang she, ndai American hpyen hpung ni hte, America mungdan na, mungdan asuya ni hte, ndai kanawn mazum taw nga ai alliance hpung ni gaw, 1991 ning gaw, dum na re, majan wa ai. UN na resolution e majan sa wa ai. Dai ni mungdan langai hte langai, majan hpe tara shang ai hku na mung galaw ai, tara n shang ai hku na mung galaw ai, mayun mayoi na masha asak hpe mung sat ai. Dai ni anhte hpyen la mu shagu, balik mu shagu, htawng mu shagu, tsi rung mu shagu, machyi makaw ana mu shagu, mungkan hta ana, mungkan hta yubak, Karai Kasang hte daw hka mat ai majaw, hkrit ra ai, tsang ra ai, jam jau jam hkau pru ai ngu gaw tsun shara n nga. Sakse re. Hpyen la ni mu shagu, balik mu shagu, htawng mu shagu, ana mu shagu. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe e, anhte shinggyim masha gaw yubak a majaw, Karai Kasang hte daw hkat mat ai hpyen ni rai mat wa saga ai re ai majaw, Karai Kasang a madin malai hpe tawt lai kau ai, Karai Kasang hpe gumlu, gumlang, gumlung, gumlang ai ni anhte tai mat saga ai hte, Karai Kasang a man hta gawng kya ai ni. Roma laika daw kaba 5, kaji 5 kaw na 10 hta ga yan masum e mu lu ai. Anhte gawng naw kya nga yang, anhte gawng kya ngu gaw, akyu n rawng ai masha ni tai nga yang, tinang a matu mung akyu n rawng ai, mare a matu mung akyu n rawng ai, dinghku a matu mung akyu n rawng ai, kade a matu mung akyu n rawng ai, Karai Kasang a matu mung akyu n rawng ai, gawng kya ai masha, ging kya gawng ngu ga yaw, akyu n rawng ai masha tai nga yang, yubak kap ai ni naw rai nga yang, hpyen ni, Karai Kasang a hpyen naw tai nga yang, Karai Kasang a madin malai tara hpe shani shagu tawt lai nga yang, Karai Kasang a hpyen re. Karai Kasang nan dawdan jeyang na pawt sindawng ai gaw anhte ntsa kaw nga ai. Dai hpe Karai Kasang gaw ceasefire la ai. Karai Kasang nan shinggyim masha hpe dawdan ai lam, jeyang ai lam, shamyit kau na lam hpe Karai Kasang n galaw ai sha, matsan dum ai myit hte Karai Kasang nan n htum n wai ai tsawra matsan dum ai Karai re ai majaw, shi nan shi, anhte shinggyim masha ni hpe shi bai mahku mara la mayu ai, kalang bai jinghku hku la mayu ai, simsa lam la mayu ai, ငြိမ်းချမ်းရေး nga ya, anhte Myen mung gaw grai mying kaba yaw, ငြိမ်းချမ်းရေး ငြိမ်းချမ်းရေး ngu ai, mungkan hta kaba dik ai hpaga gaw ငြိမ်းချမ်းရေး re yaw. Simsa lam la ga ngu ga baw hte hpaga ga law law re. Mungkan na UN kaw na mungkan mungdan ni kaw madai sha shahta re. Simsa lam ga baw de sha bungli galaw re. Rai timung, Karai Kasang nan shinggyim masha hpe UN hpe ma n dat sai ndai lang gaw, UN Peace Treaty ngu nga ai. Mungdan langai hte langai majan n byin wa hkra, majan byin wa yang, sat nat hkat ai n byin wa na matu, shazim na matu, treaty ngu ai galaw ai. Dai hpe ninghkap n mai. Hkying shinggyim masha ni ninghkap ai sha rai. Dai ni Karai Kasang gaw UN hta grau ai, mungkan Wunpawng Asoya, Kula Tamaka, United Nations hta grau ai Karai, mungkan hpe hpan ai Karai Kasang gaw, shi nan shi a kasha, kasha Karai, Yesu hpe shinggyim hkumhkrang hte, shinggyim masha ni mu lu, chye lu, hkam la lu na matu, shinggyim hkrang hte Yesu hpe dat ya re. Dai re ai majaw, yubak kap ai masha ni tai nga yang, Karai Kasang hte hpyen ni naw rai nga yang, n htum n wai tsawra myit hte kaba la ai Karai Kasang gaw, shi a kasha shingtai Madu Yesu hpe dat ya nna, nang ngai hpe ngwipyaw htani htana ngwipyaw ai ga shaka, Eternal Peace Treaty jaw sai re. Nang hkap la na kun? Ngai hkap la na kun? Dai majaw, Israela masha ni Roma a npu kaw mayam yam nga yang, Roma ni a Great Emperor Augustu ngu re, Augustu ngu ga da, Augustu wa Roma kaw na up nna, shanhte a mungdan n re ai, Israela mung hpe Roman Syria ma ngu ai, Roman Syria, mying mung galai kau ya. Roman Syria ngu na, Egutu, Israela mungdan hpe up nga yang, Kureni ngu ai mungdu wa up nga yang, hpa baw galaw, mung masa du ni, up hkang du ni hku na, kang mying jahpan hta na, shanhte a kang hta la lu na matu le i, Israela mungdan hta asak 12 ni npu gade nga, asak 18 ni gade nga, anum gade nga, ala gade nga ngu, jahpan jarang hkrak chye na hpa baw re, kang hta la lu na matu, jahpan hta ai. Mungkan mungdan asuya, n tara ai asuya, dip lu dip sha nga ai ten hta, n rap n ra, n ngwi n pyaw nga ai ten hta, Karai Kasang a kasha hpe, Karai Kasang gaw shi a aten, dik tup ai aten, ga shaka dingsa kaw na shaning 1000 hku na, Betlehem mare hta Madu Yesu shangai wa na re, wushat wakang hta shangai wa na re, mare kaji, masha nhtang da ai mare kaw shangai wa na re, ngu tsun da hte maren, Mihka 5:2 kaw, Madu Yesu Hkristu gaw masha yawng myi chye ai mi rai, n chye ai mi rai, lamu ntsa na shagan dan dawng ai hte, sumpraw hkran na hpaji rawng ai masha ni du hkra, dai hpe yu nna, n dum shami nga taw nga ai, mayam yam nna, myit daw, myit hten, myit kaji, myit ru, myit yak nna, shoi chyum shoi rang hkrum hkra nga ai Israela amyu masha ni kaw na grit dik ai, kadai ni ta? Sagu rem ni gaw du na ndai htani htana ga shaka, ngwipyaw simsa ai ga shaka hpe Karai Kasang gaw shinggyim masha hte galaw mayu ai, simsa lam la mayu ai ngu hpe ndau shana re. Dai hpe mi sha hkawn tsap gaw mu sai. Luka laika daw kaba 2, kaji 94 gaw, hkum hkrit mi ta, hkum hkrit, ndai ga re. Lamu kasa ni, Karai Kasang a ga, Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hte mahku marat jinghku hku na shaman ya na matu, shiga jaw ai gaw, shawng nnan na ga gaw, fear not ngu ai. Hkum hkrit. Masha nlang a matu kabu gara mai dik ai shiga, anhte yawng a matu shiga re ai. Dai majaw Yesu shangai wa sai, ndai shiga, Karai Kasang gaw anhte hte mahku mara jinghku hku mayu ai, kalang bai shi hpe anhte hpe shaman ya mayu ai, chyeju jaw mayu ai, manang tai ya mayu ai, htani htana kawa tai mayu ai, lam woi mayu ai, pawnpa la mayu ai, gawgap la mayu ai, asak jaw mayu ai, chyeju jaw mayu ai, ngu ai ga shaka hpe Yesu Hkristu hku na dat ai shaloi, lamu kasa wa tsun ai shaloi, hkum hkrit, dai gaw na a matu, nye a matu re. Hkrit na lam law law nga gaw, anhte n hkrit ai sha, gwi gwi hte asak hkrung na matu, masha nlang a matu, anhte a matu kabu gara mai ai shiga gaw Yesu du sa sai re. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu Madu gaw Dawi a mare hta shangai wa sai, dai tsun ai. Pana lamu kasa tsun ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang rawng nga u ga. Bai na tsun ai, ga ntsa e mung, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni a ntsa hta mung, ngwipyaw ai gaw anga nga u ga, dai ni Karai Kasang nang hpe ga ntsa nga ai shaloi, nang hpe ngai hpe Karai Kasang gaw nang ngai hpe dawdan jeyang ai lam, nang ngai hpe e dawdan jeyang na jahkrat kau na lam n galaw ai sha, nang ngai hte jinghku hku na, nang ngai a Karai gaw anhte a kawa, anhte a jinghku tai na, shi a mahkyen masing hta, mungkan ga hta nang ngai hpe shi a chyeju, shi a simsa ngwipyaw ai chyeju hpe matut na ginlen lu ai, simsa ngwipyaw ai chyeju ni tai wa na matu nang ngai hpe Karai Kasang gaw chyeju shabyin ai re. Dai majaw, Roma laika daw kaba 5, kaji 1 gaw hpa baw rawng ai i nga yang, Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw Hkristu Yesu hta e anhte hpe e htinglu htinglai ai hte ngwipyaw simsa hpe jaw ai, nga rawng ai. Tsawra ai hpung masha ni, ndai Hkrismat gaw nambat langai na ga baw hta nang ngai gaw, Karai Kasang nan, Karai Kasang nan, nang hpe jinghku hku mi na, nang hte hpyen n tai sa na, jinghku she tai sa na ngu na, saw ai hpe nang n hkap la ai rai yang, ngai n hkap la ai rai yang gaw, Karai Kasang a hpyen sha rai. Dai ni Karai Kasang a hpyen n tai na matu, Karai Kasang nan Hkristu Yesu hpe dat nna, chyeju jaw la sai re. First of all, let us remember, God has sent His only begotten Son, Jesus Christ, so that we might have peace with God, eternal peace with God through Christ, through His Christ's redemption through blood at the cross of Calvary, through Him and through which we are redeemed. We have been make peace with God. Eternal peace. Dai hpe anhte lu la re ngu hpe dum ga. Lahkawng hta Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai hte hpe matut ginlen ai kasa ni tai na matu. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw hpa baw shatai sada nga yang, ngwipyaw ai Madu ngu hpe anhte lu la sai. Ngwipyaw ai Madu. Ngwipyaw ai Madu hte simsa lam la da masha gaw ga law hkrat na madu n rai yaw. Chyum mungga hta Karai Kasang hpe tinang hpe hpan tawn hpan da ai hpan garai hte dang rang hkat ai masha gaw dingnye lu ga nga rawng ai yaw. Dai ni anhte Karai Kasang hte dang rang hkat ai ni, Karai Kasang a tara hte tawt la ai ni hku na asak hkrung nga timung, Karai Kasang gaw Yesu hta anhte hpe ngwipyaw ai, simsa ai shim lam hte simsa lam jaw da sai. Dai majaw Karai Kasang hte anhte jaw ai hku na mahku mara ai lam, simsa ai lam ngu gaw Karai Kasang hte tengman ai hku asak hkrung ai lam. Dai ni simsa lam la da ai, Myen mungdan gaw simsa lam la da ai hpung ni nga, hpyen hpung ni nga. Ya gaw hpyen dai simsa lam n nga ma sai, n mai sai nga. Ai gap hkat ga nga wa sai, hpa majaw. Dai simsa lam la da ga shaka hpe tawt lai kau majaw, gap hkat ra. Dai ni Karai Kasang gaw nang ngai hpe Madu Yesu hta simsa ai jaw da ai, Hkristu hta shi a sai hte ka tawn da ai simsa lam gaw, htani htana ngwipyaw lam re. Dai htani htana ngwipyaw lam hta nang ngai hpe Karai Kasang a ngwipyaw ai chyeju shatai da sai re. Karai Kasang a chyeju gaw, chyeju langai gaw, Karai Kasang na chyeju hpe hkam la gaw, Karai Kasang a simsa a lam hpe anhte lu la ngu shaloi, nang ngai nan Karai Kasang a simsa ai chyeju tai wa ai hpe madum ga. Dai hpa baw majaw, hpa baw matu da nga yang, Karai Kasang a simsa ngwipyaw ai, rap ra ai, dinghpring ai, tara rap ra ai, kangka ai, tsawra matsan dum ai hpe matut nna ginlen ya ai kasa ni tai na matu Karai Kasang gaw anhte hpe shabyin da ai re, ngu hpe dum ga. Dai ni na mungkan hta n ngwi n pyaw, n sim n sa ai gaw, dinghkrai shada byin ai manghkang, dinghku hta byin ai manghkang, nta masha shada byin ai manghkang, mare langai hte langai, myu langai hte langai, amyu langai hte langai, mungdan langai hte langai byin ai manghkang mahkra gaw, uhpung uhpawng hku na byin ai n re yaw, marai langai hku na hpang ai re. Dai ni nang dinghku kawa la wa hta simsa ai n nga yang, nang nan simsa ai chyeju, nang nan Hkristu a simsa ngwipyaw chyeju n tai ai sha, kasu kabrawng rai na, hkrung ai rai yang gaw, ni dik ai na a madu jan hta, nang nan ngwipyaw simsa ai dinghku num n tai yang, na a dinghku wa hta, na a dinghku la kata hta, na a madu wa hta, na a kashu kasha, nye a kashu kasha ni hta, manghkang nga ai. Karai Kasang hte mahku mara ai jaw ga, simsa lam la da re majaw, anhte dai simsa lam hpe lu la da ai, ngwipyaw ai Madu, Prince of Peace ngu ai simsa ngwipyaw ai Madu hpe hkap la da ai, Madu da ni nan simsa ngwipyaw ai chyeju tai na, anhte a marang e, nye a marang e, nye a dinghku kata na, nye a madu jan hta ngwipyaw wa ra ai. Nye a kashu kasha ni hta, nye a dinghku hta, nye a nawku hpung hta, nye a amyu hta, nye a buga hta, nye a mare hta, nye a mungdan hta, dai ni Karai Kasang a hku bungli galaw ai. Karai hpe hkrit hkungga ai kawa la langai mi, Karai hta ap nawng wa yang, shi a madu jan hta, shi a kashu kasha ni hta, shi a mare hpung hta, shi a nawku hpung hta, Ziun ngu hta, Yerusalem ngu shi a myu hta, Israel ngu hta, simsa ai ngwipyaw du ai, nga na, Shakawn Kungdawn 128, 127 hta si yu ga, anhte ni. Dai ni Karai Kasang gaw nang ngai hpe simsa ai, dinghku nawku hpung, mare buga, amyu mungdan hta simsa ai lam hpe shabyin na matu, nang ngai hpe, na a asak hkrung lam, nye a asak hkrung lam hta, nang ngai nang Karai Kasang hte tengman ai hku simsa ai lam hte asak hkrung kangka kanawn mazum nna, nang ngai nan shani shagu tinang a makau grup yin na ni dik ai dinghku nta masha ni hte, tinang a manaw manang ni hte, tinang a mare buga hpung hte, tinang a amyu hte, tinang a mungdan kata hta matut nna dai chyeju hpe shabyin shatai sa wa ga, ngu na mung n-gun jaw mayu hku re. The second thought that I want to share with you is that God actually make us peace. He has make us, not only given us peace, we become peace. Through that, we can build ourselves by standing the right relationship with our God the Father. Through that, we can have the right relationship with our wife, our spouse, our family, our churches, our member, our fellow human being, to our city, to our nations. God wants us to become a messengers of peace and reconciliation. That's what we read in the books of Ephesians chapter 2, verse 9 all the way 11, 13, 12. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe simsa ngwipyaw ai Madu hpe jaw nna, simsa ngwipyaw ai chyeju byin tai nna, matut na ginlen ai masha ni tai let, simsa ai masha sha n rai yang, dinghku kapaw ai, simsa ai masha sha n rai yang, nawku hpung ayai wa ai, simsa ai masha sha n rai yang, mungdan hten wa ai. Dai ni Karai Kasang a simsa ngwipyaw ai Prince of Peace ngu ai Madu gaw mungkan a asuya ni a ntsa, lani mi na ntsa, Hkristu ngu ai up hkang du ngu ai Madu, Prince of Peace ngu ai simsa ngwipyaw ai Madu, Mighty God ngu ai Karai wa up wa na re. Dai aten hpe la nga ai aten hta sha n-ga, ya dai ni shi a kasa hku na, simsa ai Madu ngu ai Madu Yesu grai n du shi yang, nang ngai hpe mungkan ga hta, nang ngai a dinghku hta, nang ngai a mare hpung hta, nang ngai a buga hta, nang ngai a myu sha lam hta, mungkan hta, simsa lam hpe shabyin na matu, dinghpring ai, tengman ai, rap ra, tara kangka ai, matsan dum ai hpe shabyin na matu, Karai Kasang gaw nang ngai hpe shi a dat kasa shatai da re. 2 Korinhtu Laika daw kaba 5, kaji 21 kaw re, mungkan ga hpe Yesu gaw shi a gum hte htinglu htinglai, htinglu htinglai ngu gaw mahku mara ai, simsa lam hpe jaw ai, chyeju jaw ai. Shanhte a marang e shi shanhte hpe Yesu gaw hpa re ai, mungkan ga hpe mahku mara ai, chyeju jaw ai, simsa lam jaw ai da. Dai hte maren, hpa rawng a ta nga yang, anhte gaw Hkristu a lam htinglet ya kasa ni anhte rai ga ai, kasa ni rai ga. N law htum tinang a dinghku kata hta simsa ngwipyaw ai chyeju, dinghpring rap ra kangka tengman ai chyeju hpe shabyin ai kawa ni tai ga, kanu ni tai wa ga, nawku hpung ni tai wa ga, amyu ni tai wa ga. Dai ni anhte nkau mi chyi na ta gaw, n-gun myu tsawk myit grai rawng ai hpung ni paw wa she shanglawt lu na kun? Manu mana ap nawng ai, daw jau ai, htam shi alu grai hkrang ai masha law law nga yang she, nawku hpung rawt wa na kun ngu sawn la n? Ting Karai Kasang bungli galaw yang, dinghkrai hku she galaw ai, yaw. God has worked in us collectively, but sometimes individually. And a people who fear God. God begins with one. God begins a nation through Israel, through not big crowd, but through one man, Abraham. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe chye chyang ai simsa ngwipyaw ai masha ni langai hku na, anhte daw jau sa wa ga. Masum, dai gaw rawng ai hta, hpa rawng ai ta nga yang, Hkristu Yesu a marang e, dai ni anhte simsa ngwipyaw hpe shabyin ai ni ngu ai hta, anhte dinghku, anhte nawku hpung, anhte amyu ngu hta byin ai sha n-ga, nang ngai a marang e daw hka mat ai ni, matut mahkai n nga mat ai ni, mahku mara n nga mat ai ni, dai ni nawku hpung hta rai timung, hpung masha shada n shaga hkat ai ni nga kun? Nga yang manga na, nga manga na. Shi hpe mung yang yen kau ta? Ngai hpung sara gaw re ai, ngai buga gaw kalang mi hpung masha langai hpe n hkrum ai shaning 18 ning 20 ning rai nang, ngai hkrum ai de kabu na sa shakram ai wa, ngai hpe n shakram ai. Ngai hpe n chye na, ndai Sara La Seng gaw n tara masha re hku shi chye na ta? Shi chye na ta, shi ningmu hte le, shi mu ta hku sha le? Dai ni anhte shada n ngut ngu ai hpa boi, n ju ai myit, n ra ai myit, n sen ai myit rawng ai. Sakse n nga sha mara shadun ai, sakse n nga sha masha hpe dawdan ai, sakse n nga sha masha hpe jeyang ai, ndai zawn re ni kaw na hkawt. Dai rai nga, dinghku kata gaw, amyu kata mungdan hta simsa n nga ngu gaw, dai kaw na, marai langai kaw na, Karai Kasang hte simsa ai wa gaw, Karai Kasang hte galoi mung jaw ai hku na mahku mara taw nga majaw, tinang a ra rawng hpe mung yu nna, Karai Kasang hpe yu ai masha re ai majaw, masha wa ra rawng ai hpe sha n yu ai sha, ra rawng ai ngu sawn la wa yang pyi naw, tengman rap ra kangka ai sakse hte, kanawn mazum nna daw jau ai lam. Dai majaw, dai ni simsa ngwipyaw ai hpe galaw na matu, Karai Kasang gaw galaw ai shaloi, Ehpesu laika daw kaba 2:16 hta amyu lahkawng hpe Karai Kasang gaw, amyu lahkawng hpe Karai Kasang a matu hkumhkrang langai sha tai mu ga, shan a lapran e htinglu ya mu ai. Yesu gaw Israela amyu hte tara maigan amyu ngu daw hka ai ni hpe du hkra bawt ai, langai sha shatai ai. Dai ni, Karai Kasang a mungga hpe yu ai shaloi, tsan gang nga ai anhte ni hpe mung, ni nga ai ni hpe mung, ngwipyaw ai lam kabu gara shiga byin wa hkra shi galaw ai, nga rawng ai. Tsawra hpung masha ni, Christmas na message shiga langai jaw mayu ai. Nang ngai gaw Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai chyeju tai na, chyeju hpe simsa ngwipyaw hpe jaw ai ni, shabyin ai ni, htingram ai ni, mahku mara ya ai ni, jinghku woi jahku ai ni, she tai ga. Shada da mara raw ai lam, shada da gaw gap ai lam, shada da matsan dum ai lam, sha n-ga, Christmas ngu shagu dinghpring ai lam, tengman ai lam hpe matsan dum ai hte, fruitful and merciful ngu ai nga ai, Karai Kasang gaw. Tsa lam shadang 100 hta dinghpring ai, tsa lam shadang 100 hta matsan dum ai gaw Karai Kasang chyu sha re ai. Rai timung, Hkristu Yesu hpe shangai la saga ai re majaw, dai tengman ai lam hta 100 tengman ai, matsan dum ai 100 hta 100 matsan dum chye ai Karai Kasang a tengman ai, matsan dum ai hpe anhte hkan shachyut nna, copy galaw ngu ga le. Dai hpe hkan nna anhte galaw ai ni, n law htum awng mat lu ai ni sha gaw tai ga. Dai ni mungkan hta n ju hkat dik ni, shada da shatan hkat dik ni, shada da hpya na ram byin ai ni gaw, shinggan na masha ni n re yaw. Hkristan nawku hpung masha ni re. Dai ni atheist ngu ai ni, Gnosticism ngu, Gnostic masha ni, Karai Kasang hpe n hkap la secularist ngu masha ni, n ga law ai lu. Ya ngai tsun dan na, yaw ngai American Idol hpe ngai yu ai, i, ngai ma yu ai. American Idol ngu grai mying kaba, America mungdan gaw mying kaba dik ai, ninghkring mahkawn shara ni. Shanhte na man gaw, marai langai wa, mahkawn dat sai, grai byin ai nga yang, ai, myen ni nga han sau mu pyi n nga e, tahpawk dum na, hkalum ai, tahpawk dum na shagrau. Dai ni Hkristan shada n shagrau hkat lu ai. Hkristan shada n ju n dawng ai. Hka ai, bra ai, ahtu ai, achyaw ai, anyaw ai. Ndai gaw simsa ai Madu n rai nga ai. Anhte hpe nan Madu gaw simsa ai masha, simsa ai chyeju shabyin da ai re lu. Dai rai majaw, simsa ai Madu, masum hta, Madu Yesu ngu ai, ngwipyaw simsa ai gaw, anhte a myit masin salum kaw na, anhte a hkumhkrang hta, tatut sa hkrung lam hta, up hkang wa u ga, hkawm sa wa u ga. The third point that I want to share with you is that let Jesus Christ, the peace of Jesus Christ, reign in your heart. Let the peace of Christ govern your heart so that you can act with accordingly. Dai hku re nna asak hkrung na matu tsun tawn da re. Anhte hpe teng man ai Madu a ngwipyaw simsa ai hte, anhte a myit masin hta up hkang nga ai rai yang, tinang a dinghkrai hta Karai Kasang hte jaw ai, hku kadawn mazum ai, mahku mara ai, yin la ai, tawngban ai, hput di ai, shagrit shanyem ai masha wa gaw, tinang a nta na madu jan hpe mung tsawm ai hku mu wa na ra ai. Tinang a madu hpe mung tsawm ai hku mu wa na ra ai. Tinang a kashu kasha hpe mung tsawm ai hku mu wa na ra ai. Tinang a hpung masha hpe yu yang mung tsawm ai hku mu wa na ra ai. Nta hku sha mu hku rai wa na ra ai. Dai ni mungkan hta Karai Kasang a teng man ai lam, tsawra ai lam, simsa ai lam gaw, nang hte hta, nang hta up nga u ga, Kolose 3:10 ga hpe hti yu ga. Nanhte a myit masin hta e mung, Hkristu a ngwipyaw ai lam up nga u ga. Hpa da, Hkristu a ngwipyaw ai lam up nga u ga. Shing rai, hkumhkrang langai sha hte nanhte hpe shaga la manit dai. Dai hta n-ga chyeju adum nga mu. Tsawra hpung masha ni, dai ni anhte nawku hpung hta mung group grai nga ai kun gaw n chye. Shan gap sha hpung ni nga ai, hunting group ni nga ai. Gawp chyu gyet ai uksu ni nga ai. Za htu ai uksu ni nga ai. Shadu chyu shadu ya ndai Myen mung na lusha ni shadu sha ai uksu ni nga ai. Nanhte hkrai shat dat sha ga n nga ga yaw. Ngai hpe ma shaga u ngu ga ni. Dat dat shalawm hkat ga. Shi hpe n hkaw ai ngoi, anhte kaji yang, nang hpe ngai n hkaw ai nga e, nang n hkaw sai, n hkaw sai nga e, da bawk ni n galaw ga law yaw. Dai ni ngai hku na tsun ai shaloi, ngai grai ra rawng hpe yin la ai. Ngai Hkristan langai wa, Pyintit ga du ai shaloi, Pyintit masha ni, mau na tsun ai, Karai Kasang hpe moi grai nawku na, nawku jawng kaba kaba lu ai ni, nawku jawng hpe pya tai sharai kau sai ya dai ni, Karai Kasang hpe n naw mat wa ai secularist law malawng rai masai. Rai timung, shanhte wa, Karai Kasang hpe chye ai ngu na sha gam gam kyu hpyi ai ni hta, Chyum laika ayan hti nga ai ni hta, nawku jawng ayan lung nga ai ni hta, grau nna shadat da chye na hkat ma ai la? Nang ma n ga law hkat ma ai. Nang gaw num kaba a kasha, nang gaw num kaji a kasha nga ma nau n nga. Nang gaw hpa mi rai n rai, shi gaw hpa mi rai n rai. Human right ngu shinggyim ahkaw ahkang hpe hkungga na kanawn ai. Dai ni Karai Kasang a ahkaw ahkang ngu gaw, grau ai re. Matsat shabat, awu asin, n ging n dan re hpe pyi Karai Kasang gaw matsan dum na peace galaw, simsa lam hpe sen htu na, Hkristu Yesu a sai hte sen htu na nang ngai hpe matsan dum na, chyeju simsa ai masha shatai da ai rai yang, hpa baw majaw anhte shadat da n simsa hkra wa kun? Hpa baw majaw shadat da a ra rawng ai hpe mara nu raw hkat ai kun? Hpa baw majaw ngai hte ngai n gaw gap hkat ai kun? Hpa baw majaw hka garan hkat nga ai kun? Dai majaw teng man ai Madu a simsa ai gaw anhte hta up nga yang gaw, ngwipyaw na re. Dai majaw Christmas na nambat masum na mungga gaw, dai Madu Yesu Hkristu gaw Christmas shani na sagu sha tai na, hpang shing gaw sagu bai n tai, ma ni mung shaman shakyang yang, Mari tai amyu gaw lawm na re, hpaji jarawng ai tai amyu lawm na re. Rai tim, shaman shakyang gaw n lawm ai ni yawng gaw, aloi sha mai galaw hpa baw rai, sagu rai nga, sagu sa tai. Sagu tai ngut ai hpang gaw hpa baw rai rai, nang n shaman la ra i, kalang ta. Dai ni nang ngai gara hku mi rai n rai u ga, Karai Kasang a sagu ni tai. Hkristu a sai hte, Hkristu sagu kasha ngu Madu Yesu a hkaw ya sai hte, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, sagu hpung masha ni tai wa saga ai re. Rai yang, Hkristu a ngwipyaw ai lam, Hkristu nan up hkang u ga, jahtum hku na, Last but not the least, God want us to walk in truth and peace and to continue in walking in truth and peace, to do a ministry of reconciliation, restoration. Dai hpe galaw hkrum yu ai re, simsa ngwipyaw ai chyeju hpe tengman ai, tara rap ra ai, dinghpring ai, matsan dum ai, lahku lama ai, lanu lahku ai hpe, wu shat wa kang hta shangai ai Madu Yesu a kasi hte galaw ga yaw. Ngai na manghkang gaw bungli galaw yang, nau n si mi hkra manghkang. Grai gaw si mi sai ngu timung, lam hkawm yang adawt adat re i, nta na nyau byi chye ai yaw. Ngai lam hkawm yang hprawng sai. Ngai labi tin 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 a zaw si la na pru sai, ngai nyau wa hprawng mat sai. Angwi sha mahkawn hkawn shang yang nyau wa yin kau sa ai. Nyau ni byi chye ai yaw. Du sat du myan ni myi chye hkam sha ai. Dai hpe nang ngai gara hku asak hkrung ai kun? Tengman rap ra, dinghpring ai, matsan dum ai, lahku lama ai, gaw gap ai tara hpe matut galaw ga. Hkristu gaw shangun ai Kawa Karai Kasang a bungli hpe htum hkra galaw ai. Yawhan laika hpe hti yu shaloi, ngai hpe shangun dat ai wa, ngai hpe shangun dat ai wa, ngai hpe shangun dat ai wa, ngai hpe matsun dat ai wa a ra ai hku, ngai hpe shangun dat ai wa a shangun ai hku, tsun ai, shaga ai, galaw ai, shatup shadik ai hte rawng ai yaw. Dai ni nang ngai hpe Karai Kasang gaw shi hte hpyen byin nga kaw na, ngwipyaw simsa ai ga shaka, ceasefire jaw na, nang ngai hpe chyeju jaw na, shaman chyeju tai na, simsa ngwipyaw ai chyeju shatai let, dinghku kata, amyu kata, nawku hpung kata, mungkan hta matut na gaw gap sharawt galaw sa wa na hpe shi ra sharawng ai re. Jahtum na mungga hti ga, Hawshe, daw kaba 10 kaji 12, tinang a matu dinghpring ai nli gat mu, chyeju nsi nai si shu la mu, jahkam da yi hkauna ni hpe galau mu. Yehowa sa nna, nanhte a ntsa e dinghpring ai marang jahtu na aten du wa na ra ai. Hkristu Yesu bai du wa shaloi gaw, wu shat wa kang kaw taw ai nbat kayawp ai ma n rai sai yaw. Mi na Sunday school sara ma ni la sa ai nbat kayawp ai. Dai nbat kayawp ai hpa baw ta yang, shagrit shingem ai re. N pu taw ai re. Dai ni anhte grai hkyik hkam ai bungli hpe grai shagrit shingem ai hku galaw mai ai, ngu ga ai. Grai hkyik hkam kaba la ai bungli ni hpe shagrit shingem ai hte low profile ngu ga lai. Mai galaw ai. Arawng mala ai hku na, ngai n galaw yang n mai sai, ngai n lam yang n mai, nawku hpung gaw n lam yang n mai, labya la sai n lam yang hpa maw byin wa la kai nga, ngai n lam jahpa n ra. Ya ngai n lam hte ndai nawku hpung gaw keep going na ra. Matut na sasana gaw grin nga na sha re. Dai ni, nang ngai n lam timung, jan gaw pru taw nga, jan gaw shang taw nga. Karai Kasang nang ngai hpe matsan dum ai hte jai lang ai she re. Jai lang ai hkawhkang lu nga ai shaloi, dinghpring ai hpe, tengman ai hpe, rap ra ai hpe, matsan dum ai hpe, chyeju jaw ai hpe, kangka ai hpe, ngwipyaw ai hpe, anhte a dinghkrai hta, nawku hpung hta, dinghku hta, amyu hta, gaw gap sa wa ga. Hpungdim hku na Karai Kasang nan daw hkap mat ai anhte hpe matsan dum na chyeju jaw let, simsa ngwipyaw chyeju hpe shabyin da na, chyeju shatai da sai re ai majaw, dai chyeju hte simsa ai hte asak hkrung ga, Karai Kasang hte dingding hkrung na, tinang a makau grup yin ni dik ai nta masha dinghku ni kaw na hpang na, nawku hpung kata amyu hta, tinang du ai lahkam hta, ngwipyaw hpe hkai ga, ga li ga law hpe n gat hkai ga, ngwipyaw hpe hkai ga, dinghpring ai hpe hkai ga, tengman ai hpe hkai ga, san seng ai hpe hkai ga, chyoi pra ai hpe hkai ga, lamu kasa ni du na shiga lu la ai hte rau, lau lau, Betlehem sa du gaw, lamu kasa ni ngut ai hpang du ai kadai ta? Sagu rem ni. Dai hpe na la ai hte, nhtang na buga ginra mahkra hta sakse tai na gat hkai re. Tsawra hpung masha ni hte, sa du ai yawng hpe Karai Kasang gaw ndai mungga hte maren, ngai hte rau sha hkam la let, gaw gap sa wa ga, ngwipyaw chyeju hpring ai Christmas rai u ga, Karai wa shaman ya u ga.